Laporan Panitia Pelaksana Acara Festival Musik Panting se-Provinsi Kalimantan Selatan tahun 2024 yang akan disampaikan oleh Ibu Nimah Azizah, S.KG., M.M. Kepada Ibu disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tapin, Bapak Drs. Hamdan Rosyadi, M.Si., beserta jajaran. Yang kami hormati Kepala OPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan atau yang mewakili beserta jajaran. Yang kami hormati Dewan Juri Festival Musik Panting se-Kalimantan Selatan tahun 2024 di Kabupaten Tapin. Yang kami hormati peserta lomba Festival Musik Panting se-Kalimantan Selatan tahun 2024. Dan yang kami hormati juga kami sayangi dan kami banggakan para penonton yang berada di atas. Salamnya Pesona Bastari bersama Angkat Seni Tradisi. Salam Pesona Bastari. Terima kasih. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berkat limpahan rahmat, taufik, hidayah, dan inayahnya jualah kita semua bisa berkumpul pada kesempatan ini dalam kegiatan pembukaan Festival Musik Panting se-Kalimantan Selatan tahun 2024 di Kabupaten Tapin. Salawat dan salam kita haturkan ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, keluarga, dan pengikut beliau hingga akhir zaman. Dan Bapak Ibu yang kami hormati, mohon izin kami menyampaikan laporan pelaksanaan kegiatan Festival Musik Panting se-Kalimantan Selatan tahun 2024 di Kabupaten Tapin. Latar belakang kegiatan Festival Musik Panting se-Kalimantan Selatan dilaksanakan sebagai salah satu upaya untuk melestarikan, mengembangkan, dan memanfaatkan jenis kesenian tradisi, khususnya tradisi musik panting. B. Maksud dan tujuan. Maksud kegiatan ini adalah untuk melakukan pembinaan terhadap seniman agar terus tetap berkreasi, khususnya musik panting. Tujuan kegiatan ini yang pertama adalah menyediakan wahana dan sarana bagi pelaku seni dan mengapresiasi musik daerah. Yang kedua, meningkatkan kreativitas dan produktivitas komunitas musik panting di Kalimantan Selatan khususnya. Dan yang ketiga, memperkenalkan dan mempromosikan karya seni daerah, khususnya seni musik panting. C. Pelaksanaan kegiatan Festival Musik Panting se-Kalimantan Selatan tahun 2024 di Kabupaten Tapin dilaksanakan sejak tanggal 17 pada hari ini sampai dengan 18 Juli besok 2024. Diawali kegiatan pada hari ini dengan technical meeting, kemudian pada malam hari ini adalah pembukaan secara resmi, dilanjutkan dengan gelar Mamanda, dan besok dilanjutkan dengan lomba dari Festival Musik Panting Kalimantan Selatan. Kemudian peserta dari kegiatan Festival Musik Panting ini diikuti oleh delapan grup dari berbagai daerah di Provinsi Kalimantan Selatan. Yang pertama, grup Paratutus Junior dari Hulu Sungai Tengah. Yang kedua, Sanggar Campalarija dari Hulu Sungai Tengah, Pancar Sembilan Barito Kuala, Sanggar Seni Karamunting Hulu Sungai Selatan, Garasi Opet dari Rantau, Tatabuhan Anak Banua dari Hulu Sungai Selatan, Sanggar Paratapan Lampini Hulu Sungai Selatan, dan Musik Panting Giwang Cempaka Sari Kabupaten Banjar. Jadi diikuti oleh delapan grup dari berbagai daerah di Provinsi Kalimantan Selatan. Sumber dana kegiatan ini adalah bersumber dari anggaran belanja DPA Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tapin. Demikian laporan singkat yang dapat kami sampaikan pada kesempatan ini. Selanjutnya kami mohon perkenan kepada Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tapin untuk menyampaikan sambutan sekaligus membuka kegiatan ini secara resmi. Demikian, terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, hadirin yang berbahagia, marilah kita dengarkan bersama sambutan Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tapin, sekaligus membuka acara Festival Musik Panting se-Provinsi Kalimantan Selatan tahun 2024 secara resmi. Kepada Bapak Doktorandus Hamdan Rosyadi, M.Si., kami silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang terhormat Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan atau yang mewakili, kemudian juga berhadir hari ini yang terhormat dari UPT Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan, kemudian Dewan Juri Lomba Musik Panting se-Kalimantan Selatan, kemudian juga panitia penyelenggara dari bidang kesenian, Dinas Kebudayaan Pariwisata, dan berhadir juga kepala bidang yang ada di Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas berkat dan rahmatnya jualah, khususnya ada rahmat untuk kesehatan dan waktu, sehingga kita bisa bersama-sama hadir di Pendopo Galuh Bastari ini dalam rangka pelaksanaan dan pembukaan Festival Musik Panting se-Kalimantan Selatan tahun 2024. Salawat dan salam marilah bersama-sama kita panjatkan dan kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada kerabat, sahabat, dan pengikut beliau hingga akhir zaman. Salah satu bentuk dari upaya untuk melestarikan dan mengembangkan kebudayaan, khususnya kebudayaan Kalimantan Selatan, yang dilakukan oleh Dinas Kebudayaan dan Pariwisata adalah menyelenggarakan Festival Musik Panting yang, kalau tidak salah ingat, ini adalah yang kedua kami laksanakan. Jadi pertama dilaksanakan tahun 2023 juga di ruangan ini, dan tahun 2024 ini kita laksanakan lagi. Sekali lagi, ini adalah dalam rangka untuk melestarikan dan mengembangkan kesenian atau kebudayaan khas Kalimantan Selatan, yaitu musik panting. Walaupun sebenarnya ada cerita-cerita bahwa musik panting itu sumber aslinya adalah di Kabupaten Tapin. Musik panting itu berasal dari Kabupaten Tapin, yaitu daerah Margasari. Akan tetapi, di dalam kebudayaan itu ada yang namanya persebaran. Jadi ada praktek-praktek baik, kemudian kebudayaan dan kesenian Itu kemudian yang tadinya berasal dari Kabupaten Tapin itu akhirnya menyebar ke seluruh Provinsi Kalimantan Selatan. Makanya akhirnya karena koordinasi dan kerja sama kita terhitung cukup baik, sehingga apa-apa yang kita jadwalkan, apa-apa yang kita agendakan, kami berharap bahwa ke depan Festival Musik Panting ini akan terus kita laksanakan setiap tahun dan semoga pelaksanaannya menjadi tambah besar, tambah meriah, dan pesertanya pun bertambah. Dan di dalam daftar undangan sebenarnya kita juga mengundang adanya perwakilan dari dinas, entah itu dinas pendidikan atau dinas yang menangani masalah kebudayaan untuk bisa berhadir pada malam hari ini. Cuman mungkin karena kesibukan dan sesuatu lain hal, akhirnya menurut laporan panitia, dinas-dinas yang menangani urusan kebudayaan itu tidak hadir pada malam hari ini. Jadi ke depan mungkin pesan saya kepada panitia penyelenggara, kita lebih buka koordinasinya untuk menjadi peserta Festival Musik Panting yang akan datang. Jadi minimal kalau menurut saya, kalau 13 kabupaten kota itu kita undang secara resmi, minimal nanti tahun depan ada 13 peserta. Dan juga telah saya arahkan dengan Ibu Kepala Bidang Kesenian tadi, Bu Imah Azizah, tahun depan itu saya harapkan Festival Musik Panting ini kita laksanakan di ruangan terbuka. Karena kalau kita laksanakan di dalam, dan kemudian juga kita laksanakan pada hari libur atau malam libur. Karena apa? Karena salah satu tujuan kita untuk menyelenggarakan Festival Musik Panting ini, selain untuk pelestarian dan pengembangan kebudayaan khas daerah, juga adalah dalam rangka pelaksanaan event pariwisata. Yang artinya bahwa pelaksanaan kegiatan Festival Musik Panting itu harus bisa dinikmati oleh masyarakat banyak. Kalau sekarang kita laksanakan di gedung, walaupun saya lihat di atas banyak pengunjungnya, cuman mungkin tidak akan sebanyak pada saat kita laksanakan di ruangan terbuka. Dan di Kabupaten Tapin tersedia banyak sarana dan prasarana yang untuk bisa kita laksanakan apabila kita akan melaksanakannya di ruangan terbuka. Dan akhirnya apa? Harapan kita, apabila terjadi kunjungan orang banyak di suatu acara, itu nantinya pedagang-pedagang yang ada di Kabupaten Tapin itu akan menjajakan dagangannya dan akhirnya diharapkan nantinya akan terjadi perputaran ekonomi di situ dan itu akan membawa dampak pada peningkatan pendapatan masyarakat. Jadi itu mungkin harapan dari kami ke depan. Dan kemudian selain itu kami harapkan juga nanti kepada seluruh peserta dan juga dewan juri agar melaksanakan festival atau lomba musik panting ini secara jujur, secara fair, dan yang nantinya menjadi pemenang itu memang benar-benar bisa dipertanggungjawabkan secara teknis penjurian. Mungkin itu harapan dari kami dan tidak berpanjang lebar karena udah cukup malam dan besok juga kita tidak libur. Mungkin akan saya akhiri dengan pada sambutan ini, dan sebelum saya akhiri, secara resmi Festival Musik Panting se-Kalimantan Selatan tahun 2024 saya nyatakan dibuka. Sekali lagi, salah hilaf mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin untuk bertahan sebentar. Baik, kami mintakan kepada perwakilan dari peserta untuk bisa maju ke depan. Perwakilan dari grup peserta untuk bisa maju ke depan untuk menerima piagam penghargaan peserta Festival Musik Panting se-Provinsi Kalimantan Selatan. Kepada peserta disilakan. Baik, kepada Bapak dan Ibu Kepala Bidang Kesenian Dinas Pariwisata Kabupaten Tapin untuk bisa menyerahkan piagam penghargaan secara simbolis kepada perwakilan peserta kita yang sudah berhadir di depan. Kami persilakan kepada Bapak untuk menyerahkan piagam penghargaan kepada perwakilan peserta Lomba Festival Musik Panting Pesona Bastari bersama Angkat Seni Tradisi. Untuk peserta pada kesempatan kali ini ada dari Sanggar Campala Riza, dari Sanggar Paratutus Junior, dari Sanggar Garasi Opet, Pancar 9, Musik Panting Giwang Cempaka Sari, Tatabuhan Anak Banua HSS, Sanggar Seni Karamunting. Untuk Sanggar Campala Riza dari Hulu Sungai Tengah, untuk Paratutus Junior dari mana, Nadia? Dari Hulu Sungai Tengah, Garasi Opet dari Kabupaten Tapin, Pancar 9 berasal dari Barito Kuala, Musik Panting Giwang Cempaka Sari dari Kabupaten Banjar, Tatabuhan Anak Banua HSS dari Hulu Sungai Selatan, serta Sanggar Seni Karamunting dari Hulu Sungai Selatan. Para peserta ini besok akan berlomba tentunya dalam festival musik panting yang diselenggarakan. Kami informasikan juga bahwa acara ini langsung live streaming di YouTube-nya Taman Budaya. Jadi untuk teman-temannya yang tidak bisa berhadir, bisa di-share di link YouTube-nya Taman Budaya karena kita sedang live streaming. Ya, disilakan untuk foto bersama terlebih dahulu. Kami undang ke atas panggung perwakilan dari Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan agar bisa bergabung bersama ke atas panggung. Selanjutnya kepada perwakilan dari Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan atau yang mewakili untuk bisa juga bergabung ke depan untuk melakukan sesi foto bersama. Serta seluruh dewan juri boleh juga bergabung ke depan. Ya, baik. Kita akan melakukan sesi foto bersama. Setelah ini bersiap-siap untuk peserta yang berhadir untuk melakukan sesi foto bersama juga. Baik, kami mintakan kepada seluruh panitia dan kepala bidang agar bisa foto bersama juga. Bapak Kepala Dinas dimohon untuk bertahan, Bapak. Sebentar. Sekali lagi kita melakukan sesi foto bersama seluruh panitia Festival Musik Panting se-Provinsi Kalimantan Selatan tahun 2024. Kepada panitia boleh langsung ke depan berkumpul. Ya, betul. Kepada seluruh panitia, kepala bidang di Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tapin boleh untuk maju ke depan. Yang berada di belakang boleh untuk bisa maju ke depan juga. Sebelum kita menuju ke puncak acara, Nadia. Betul sekali. Kami persilakan kepada seluruh panitia. boleh diisi di sebelah bagian kiri, di sayap kiri. Ya, baik, disilahkan. Untuk fotografer bisa mengambil posisi untuk pengambilan sesi foto. Besok kira-kira jam 9, Nadia, ya. Jam 9 itu udah mulai, jadi peserta sebaiknya datang sebelum jam 9. Benar sekali. Takutnya nggak kebagian tempat duduk katanya. Benar. Karena katanya besok ada 1.000 peserta yang hadir. Wow. Wow. Dan juga untuk penonton yang ingin nonton ya, ajak temennya, saudaranya, kakaknya, ibunya, dan semuanya. Kakeknya, neneknya boleh. Mantannya juga boleh. Untuk bisa berhadir di aula Pendopo Galuh Bastari Rantau Baru. Untuk menyaksikan penampilan-penampilan yang luar biasa ya. Udah siap? Fotografer siap? Terima kasih kepada seluruh panitia dan juga Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tapin, disilakan untuk kembali ke tempat. Iya, luar biasa, Nadia. Luar biasa. Kita cek semangatnya dulu gimana? Benar, benar. Tadi saya melihat ribuan penonton. Ribuan penonton. 1.255. Mana suaranya penonton yang di atas? Wow. Masih semangat? Wah, bilang masih dong. Masih semangat? Masih. Nadia, Nadia, mereka nungguin apa sih? Mereka nungguin ada pentas katanya, pentas tradisi. Tradisi, sesuai dengan tema kita ya. Iya. Apa, Nadia? Boleh dong dikasih ke kawan-kawan semua? Boleh. Kalau kita bilang Pesona Bastari, jawabnya bersama angkat seni tradisi. Bisa? Boleh ya. Oke, kalau kita bilang Pesona Bastari, bersama angkat seni tradisi. Semuanya ya, sama-sama. Oke, Nadia, boleh? Satu, dua, tiga. Pesona Bastari. Wow, tepuk tangan dulu dong untuk kita semua. Nadia, dari tadi kita belum kenalan. Belum kenalan, katanya tak kenal maka tak sayang. Ta'aruf. Oh, tak kenal maka ta'aruf. Tapi kalau udah kenal boleh sayang nggak? Boleh. Oh, kalau sama Sipa boleh? Jangan. Jangan. Takut. Boleh kasih pantun dulu nggak? Boleh? Boleh ya? Boleh. Iya, silakan Nadia pantunnya. Jawabnya bungas lah, bungas. Jangan cakep, bungas. Oke. Bawisata ke Sungai Rutas. Bungas. Di Sungai Rutas banyak dongengnya. Perkenalkan, ulun nang bungas. Uma. Siapa lagi kalau bukan Nadia ngarannya? Wah. Sipa, hajar kah? Hajar. Kalonya pian ke Sungai Rutas, membawanya membawa kelapa. Aduh, berat kada tuh? Berat banar. Berat. Lanjut. Kalonya pian jua merasa bungas, ulun gin bungas. Sama haja, ngaran ulun adalah Sipa. Oke, ada jua malam ini kita akan menyaksikan seni tradisi, betul? Betul, ada yang tahu seni tradisi apa? Mamanda, ada yang bakuciak mulai ujung kanan. Ah, Mamanda. Mamanda. Ada yang tahu Mamanda tuh apalah? Kada tahu. Wow. Kalau di Indonesia itu biasanya ada terkenal dengan kata teater. Teater tuh bahasa kerennya lah. Kalau kita namanya Mamanda yang mengangkat kesenian tradisional. Iya. Dan itu juga bercerita tentang cerita kerajaan. Kerajaan dan seputaran kerajaan. Iya, masyarakat di lingkungan kerajaan itu. Betul sekali. Dan ini ada lucunya, Nadia. Ada. Ada kerennya dan semuanya lah pokoknya ada ya. Iya. Tapi biasanya kalau sebelum dimulainya mamanda ini, iya, biasanya itu ada yang namanya baladon, Curang. Iya, baladon. Tahulah baladon? Baladon ada yang tahu? Yang di depan ada yang tahu baladon? Baru nonton Mamanda, yang baru nonton Mamanda boleh angkat tangan? Yang hanyar melihat Mamanda jar, boleh angkat tangan yang pertama kali. Oh. Wah, udah 100 kali. Iya, dan katanya baladon ini sudah menjadi warisan budaya tak benda di Indonesia ya. Iya. Tepuk tangan dulu dong. Wah. Dan kita bangga sekali ya karena masyarakat Kabupaten Tapin, khususnya para pemain yang ada di belakang kita ini, bisa menyampaikan Mamanda ini kepada masyarakat sehingga bisa dikenal secara luas lagi. Benar sekali, dan masih ada sampai sekarang. Dan sebentar lagi kita akan menyaksikan bersama-sama ya. Sudah siap? Sepertinya yang di belakang ini para pemainnya, ayo dong cepat, cepat, cepat gitu. Ya, langsung saja. Langsung saja. Oke, panting dipetik merdu suara. Cakep. Hadiahkan untuk kasih tercinta. Cakep. Selamat malam penonton semua. Sudah siapkah menonton Mamanda? Mari kita saksikan. Ini dia, Mamanda. Saudara. Saudara jua. Saudara. Ya, saudara. Sebelum kita memulai pertunjukan Mamanda, nang kayapa amun kita baladun dahulu, saudara? Memang bujur, saudara. Ya, saudara. Ya, disilahkan, saudara. Silahkan, saudara. Mari kita baladun, saudara. Memang bujur, saudara. Nilam biduri dunda. Dunda. Amai. Inilah main. Silahkan. Nang kaya apa amun kita bermain dahulu, saudara? Memang bujur, saudara. Katuju banar, saudara. Silahkan, saudara. Ayo. Boleh dilihat, saudara. Hop. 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 Hop, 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 hop. Hop. Ha. Hop. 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 Silahkan, saudara. Hop. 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 Silahkan, saudara. Satola Raja Duna. Aduh, saudara, aku ini baik nang badan mangganti turun. saudara. Benar sekali saudara. Nang kayapa saudara? Ada benar sekali saudara. Ini main bukan berhenti. Seorang raja turun mengganti. Memang bujur sekali saudara. Jadi mamanda pada malam ini berjudul Tutus Juriat. Selamat menyaksikan. Saudara, apabila kita telah sampai di tempat kita punya penjagaan, ada baiknya kita memperkenalkan ngaran kalawan jabatan jua. Benar atau sebagaimana, saudara? Ada bujur banar, saudara. Mulaiakan, saudara. Bulih banar, saudara. Bulih banar, saudara. Putra Parigi Barpari, aku baisian ngaran. Terpangkat sebagai harapan kedua di kerajaan Selindang Mayang Kencana ini. Waya! Tugasku sebagai harapan kedua sudah kada diraguakan lagi. Waya! Akulah si batu amping tuminting kuinggalkan. Sanggup manaluhakan bantira musuh atau mahancurakan binting partahanannya. Waya! Nang kaya apa, saudara? Bagus banar, saudara. Tarusakan, saudara ai. Aku ni bajual hakun, manukari hakun jua. Musuh kada dicari, ada musuh aku mancari. Ujar urang, sakali aku malangkah, urang handak dibawa ka lapang. Ngaran pingkur ulahan gambang, randam di kawas sinapi runting, pantang mundur pantang lapang, harat manyarah waja sampai ka puting. Bujur atau nang kaya bagaimana, saudara? Bujur banar, saudara. Sasudah harapan kadua mamparkanalkan diri, kaya apa mun harapan partama pulang? Bulih dangar, saudara. Tarusakan, saudara. Arya Dilaga Bastari, aku baisi ngaran. Berpangkat sebagai harapan pertama di kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Baik! Berpuluh-puluh tahun aku menjabat sebagai harapan pertama. Kada pernah mendapat cacat atawa cela dari tuanku. Barang siapa menghalangi jalanku, kulibas sampai jadi debu. Baik! Manggulimang, hulu parang, hulu badik. Bila manang kutimang, bila kalah kupicik. Baik! Kataku sirunduk-runduk, sirunduk-runduk kalibaganku. Barang siapa malihat diaku, apalagi malihat lawan sanjataku, tunduk nang kaya dicabut urat saribu. Paya! Bagaimana, saudara? Ada bujur sekali, saudara. Sesudah kita mengenalkan ngaran kalawan jabatan, ada baiknya kita mempersiapkan balai persidangan. Dikarenakan sidang kerajaan akan segera dimulai. Bagaimana, saudara? Bujur atau kada tasalah, saudara ai? Mari, saudara. Putra Kencana, aku nang ampun ngaran. Terpangkat sebagai Perdana Menteri di Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Tugasku ka sini handak memeriksa gawian harapan pertama antara kedua jua. Ada lebih baiknya aku segera memasuki balai persidangan. Harapan pertama antara kedua jua. Daulat Tuanku Perdana Menteri. Buka jalan, seorang Perdana Menteri handak memeriksa gawian kamu berdua. Daulat Tuanku Perdana Menteri. Dipersilakan. Senang hati seorang Perdana Menteri melihat gawian ampun harapan pertama lawan kedua jua. Lamun kaitu, seorang Perdana Menteri handak betakun lawan harapan pertama. Apa artinya ikam andak silang, mandau bersilang di balai persidangan ini? Daulat Tuanku Perdana Menteri. Maksud hamba memasang mandau bersilang di kerajaan kita, itu artinya kerajaan kita selalu siap siaga terhadap serangan musuh. Baik itu atas atau bawah, baik itu kanan atau kiwa, baik itu muka atau belakang. Daulat Tuanku Perdana Menteri. Mantap. Terima kasih atas jawabannya. Harapan kedua jua, apa artinya ikam hamparkan permadani hijau di sepanjang balai persidangan ini? Daulat Tuanku Perdana Menteri, hamba hamparakan permadani hijau di sepanjang balai persidangan ini, itu artinya kerajaan kita cukup sandang, pangan, lawan papan, Perdana Menteri ai. Bagus, terima kasih atas jawabannya. Lamun kaitu, satumat lagi rombongan kerajaan akan datang. Harapan pertama antara kedua jua, hati-hati ikam punya penjagaan. Harapan pertama antara harapan kedua jua. Daulat Tuanku Paduka Raja. Buka lawangan basar, aku bersama staf kerajaan handak memasuki balai persidangan. Daulat Tuanku Paduka Raja. Senang hati beta. Ganda Gandali Sakti, tersebut beta ampunya diri, terpangkat sebagai pucuk pimpinan di Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Dihayat oleh Ayahanda Wajir, Tuanku Mangkubumi yang sekarang menjabat sebagai Perdana Menteri, beta senang sekali. 41 anak raja diraja di kiri wan di kanan, tunduk wan hikmat terhadap beta perintah. Bagaimana menurut seorang Mamanda Wajir? Bujur apa nang dikatakan hamba Abdul Manan sabagai wajir nang salalu tunduk lawan satia. Bah, senang raja nang kaya ini. Bertahtakan yakut, emas, intan, nilam, biduri. Hamba memimpin. Hamba, jar. Beta memimpin. Selama beta memimpin, rakyat makmur, aman, tentram, wan sejahtera. Begitukah menurut seorang Mangkubumi sekaligus Perdana Menteri? Ada benar sekali, Paduka Raja. Hah, iya kalo, jaka tahu nyaman jadi pemimpin, jaka mulai bahari. Ini walaupun sementara Aku hanya pemimpin pengganti. Tapi pucuk pimpinan Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini untuk sementara semuanya harus tunduk dan patuh terhadap beta punya perintah. Karena beta senang, jadi beta handak memuja-muja kerajaan dahulu. Dan beta perintahkan kepada pemusik kerajaan untuk membantu beta empunya diri untuk memuja-muja negeri. Salama sayang. Salama sayang. Raja manjadilah bintang. Supaya sanang dunia. Supaya sanang malihat urang lapang. Hah, bisa ai jua baigal kaya raja nang tadahulu. Dimaklumi aja, ulun ini sebagai pengganti raja aja di sini. Dan wajar ulun masih hanyar 3 hari jadi raja, jadi balum hafal lagu mamuja nagri. Nah, setelah beta memuja-muja kerajaan ini negeri, ramai atawa sebagaimana menurut seorang harapan pertama antara kedua jua? Ada ramai sekali, Paduka Raja. Oh, jika itu memang ramai, beta perintahkan kepada harapan pertama antara kedua jua untuk membuat lebih ramai lagi ini kerajaan. Boleh dangar, Paduka Raja. Ampunlah tuanku, ampunlah nyala tuanku. Hai mudalah bastari, hai mudalah bastari. kedua jua. Walaupun palas, tapi stereo haja tuh. Baik, sekarang harapan pertama. Unjuk muka terhadap beta ampunya diri. Daulat, Tuanku Paduka Raja. Seorang harapan pertama, beta perintahkan untuk menjemput seorang panglima perang yang sedang melatih bala tentara di kawah Chandra di muka. Apapun titah Paduka Raja akan hamba laksanakan. Daulat, Tuanku Paduka Raja. Seorang panglima perang sedang dalam perjalanan menuju balai kerajaan. Oh, kita hadangi. Silakan kembali ke tempat. Rahman Indra Kelana, aku bisi ngaran. Manjabat sabagai panglima perang di ini karajaan nang harat. Aku tak. Hei, ah! Bapuluh-puluh tahun aku mangabdi di ini karajaan. Kada biasa mandapat cacat ataupun cela dari Baginda Raja. Aku to. Ada nang wani mangaramputakan kah? Napa pinda tatawaan? Sini barataan. Kaya. Kariwaya ditampur ribut, tampur ribut lawan tunjangnya. Lamunnya bulih, aku minjam salimut. Minjam salimut lawan urang-urangnya. Haya! Aku to kada gampang-gampang menjadi seorang panglima perang. Harus tahan apilan, tahan ditimpas. Nang ditimpas manalinting, nang dicatuk manalinting, nang ditungkih manalinting, tu tihang listrik. Aku tu. Napa lagi diulah? Asa kahabisan sudah nah mambaca. Ayo, mun kaya itu, oh, han, lihat, kada kaingatan lagi. Aku malihat bendera kerajaan sudah kibar-kibaran pada sungkulnya. Itu tandanya persidangan akan segera dimulai. Ada lebih baik seorang nang cakah nang jagau ni hadir di persidangan. Aku. Ayo! Harapan pertama, harapan kedua, aku handak masuk. Haya! Harapan pertama, harapan kedua jua. Daulat, Tuanku Panglima Perang. Mati jako. Itu tadi teh aku kada singhaja sabujurnya maninjak. Amun singhaja jua, berarti aku malatih buhan ikam. Siapa kada ah? Nih, manjaga panjagaan. Daulat, Tuanku Panglima Perang. Siap kada? Siap, Tuanku Panglima Perang. Bujur-bujur. Bujuran. Asal sahut nih. Pasang kuda-kuda nang kuat. Karena aku handak memasuki ruang persidangan. Sabab apabila aku nang lalu, maka nintu akan mengikuti angin tutus di belakangnya. Haya! Daulat, Tuanku, seorang panglima perang datang menghadap. Terima kasih sudah datang seorang panglima perang. Seorang panglima perang, beta perintahkan untuk mundur. Daulat Paduka Sultan. Maksudnya mundur ambil posisi ka higa Perdana Menteri. Daulat tuanku. Nah, ya dintu. Kada paham-paham. Lawas sudah di kerajaan ini, kada paham-paham aja lagi. Jadi, staf kerajaan sudah takumpulan. Bagaimana menurut seorang Mamanda Wajir, apakah sidang kerajaan sudah bisa dimulai? Ada nang kurang lagi, Ananda Raja ai. Hadam kalawan Inang pulang nang balum datang. Hadam lawan Inang inilah bakalakuan banar. Pasuruh karajaan tapi bakalakuan banar ini. Hah! Harapan kedua, beta perintahkan untuk memanggil Hadam lawan Inang. Daulat tuanku paduka raja, segala titah akan hamba laksanakan. Daulat tuanku paduka raja, Hadam lawan Inang satumat lagi sampai. Sampai kita udah, umanya ai. Sampai. Ye. Sampai di tangah jalan haja nih, balum lagi kita ke karajaan. Balum lagi lah. Balum. Ayo, main lam. Kita dulu nih, di sini dulu kita. Apa? Maanu dulu, manganalakan ngaran kita supaya tahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oi. Jangan oi, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada ada yang menyahut, bibir kurang. Kurang buka sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Jangan katup. Eh? Barakatup jar. Iya, no, mangatup batin aja, kita katup, eh. Ayo bahasa ulang. Harus pakai nada yang sedikit bagus, ada iramanya. Supaya disaut nang sabarataan. Ya, itu. Bila menyahut sabarataan, kita dua akan masuk surga. Amin. Nang kada menyahut, kaina mudahan dipagut janda. Nang susunya ganal kaya sumangka. Nah. Ayo, babagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Ngaran? Oh, ngaran leh. Aku manganalkan ngaran alah. Tahu ai kalo. Ngaranku adalah Jarkani alias Utuh Tipang. Ah, sudah. Sudah. Pian pulang. Ulun pulang. Hai. Hai semua. Ulun pulang mangaranakan. Ngaran ulun Acil Aluh alias Sumiati. Si Enang yang paling seksi. Yang mulus dari atas sampai ke kaki. Yang sangat diminati laki-laki. Hai. Tapi sayang tidak dapat memiliki. Walaupun sampai mati. Bujur kalo? Bujur. Nih laki nah, kenalakan, kira-kira nih bungas mana laki lawan bini? Siapa? Bungas aku. Tapi tapancau inya. Nih. Katurunan Perancis. Eh, nya dulu biniku tahulah pramugari. Tapi gugur. Jaka ibarat anu ada pantunnya ini. Asam tandoi masak di pantu, dijual ke pasar Minggu. Biniku udah jauh kaya banggoi, kaya parak kaya biuku. Burung gelatik si burung pipit. Kaya Ulun cantik, pian kaya urang tagapit. Ngalahat nggak teh? Anu namanya lah. Hah? Kita di sini geranau geranung. Ya, geranau geranung. Kan urang banyak. Kan siapa penonton dah? Penontonnya dipantuni sakali dulu. Ayo, cita. Taruntun di balukar. Eh. Panuntunnya langkar-langkar. Ayo. Kaya apa? Pas. Kita ka karajaan nah, kalau pina talambat ngalih kita lawan paduka raja. Nah, sampai kita ka pintu gerbang. Itu. Oh, ada penjagaannya ai. Badua, maka baparang ha pulang. Buset, kita masuk ungkapnya di setimpasnya. Nang saikung ni pina talamak pang. Nang saikung ni pina takimpus burit sadikit nah. Kaya apa kita mangiau ah, dikiau di apa nih? Iya, aku mangiau lah. Oi. Han, tapi kalau kada mandangar. Oi. Adam, oi, Inang, lakasi masukan, aur bagaya tarus. Raja sudah mahadangi. Han, pian bagaya. Ayo, lakasi, ayo, ayo, permisi kami lah, anak masuk. Apa nang badua pina basusurungan tunjuk napa? Mohon ampun, maaf ampun. Kami sadikit talambat datang. Kanapa maka jadi datang talambat? Kanapa nih? Nya kaini, Paduka ai. Biniku ni belum bapupur 3 jam, bapupur hanyar. Talambat dia. Apa haja nang dipupuri? Ya, sarabanya burit bapupur jua. Jangan ulun haja disalahkan, pian basalawar haja 2 jam satangah. Apa haja jua nang disalawari? Macam-macam salawari, salawarnya luangnya sabalahnya. Ah, mauk Hadam lawan Inang nih. Kada tapi kawa dibawai bapandir, aur bagaya tarus. Nah, Hadam lawan Inang sudah datang. Silakan ambil tempat di higa panglima perang. Inggih, Tuanku. Ayo, Tuanku. Nah, seluruh staf kerajaan sudah berhadir di ini kerajaan. Nang kayapa menurut seorang mamanda wajir, apakah sidang kerajaan sudah bisa dimulai? Menurut hamba, sidang kerajaan sudah bisa dimulai. Baik. Sidang kerajaan handak beta mulai dahulu. Beta mengumpulkan seluruh staf kerajaan pada hari ini dengan bermaksud untuk menyampaikan dua perihal atau dua hal atau dua soal atau dua perkara dan sebagainya. Perkara yang pertama terkait masalah pucuk pimpinan di Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Nang kayapa Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini dipimpin pada hari ini sampai berikutnya kaina. Dan masalah nang kadua adalah masalah penyusup yang masuk ke wilayah Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Jadi kita bahas satu per satu dahulu, atau sabuting-sabuting dahulu, atau tunggal butingan dahulu. Kita mulai masalah pucuk pimpinan di Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Maaf ampun, Tuan. Sebelumnya, pucuk pimpinan yang sudah dijalanakan ini sudah bagus, Tuanku. Buktinya, pangadaan hanyar nah masih berplastik padang ulun. Demikian, Tuanku. Ini tarima kasih banyak, Tuanku. Tapi e-katalognya baru beres. Kena dulu itu. Aku melanjutakan masalah pucuk pimpinan di Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Kita berkisah sedikit. Setelah kita ditinggalkan oleh Paduka Karatun, kita kehilangan pucuk pimpinan di Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Jadi, aku yang asalnya seorang Perdana Menteri, secara otomatis menjabat sebagai pucuk pimpinan di Kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Dan seorang Mangkubumi secara otomatis juga menduduki dua jabatan sekaligus, yaitu jabatan Mangkubumi dan jabatan Perdana Menteri. Nang kaya itu kalo. Tapi kaina dahulu tapinya, balum sampai lagi kisahnya. Jadi kaya ini. Karena paduka raja kita nang tadahulu, nang sudah meninggal, Raja Karatun, itu kada mempunyai katurunan lalakian, maka secara otomatis tahta kerajaan ini habis. Oleh sebab itu, aku sebagai pucuk pimpinan sementara pada saat ini handak memutuskan nang kaya apa kalau pucuk pimpinan kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini hari ini sampai seterusnya itu aku pulang lawan keturunanku. Maaf ampun tuanku. Memang raja yang telah mangkat Karatun kadada bisi dangsanak karena dangsanaknya jua sudah maninggal, si Ibnu Mas'ud. Tapi amun masalah pucuk pimpinan, kaya apa kiranya kita carii dahulu, kita susuri dahulu buncu tapihnya, ka buncu-buncu banua kita cari. Kalu ai ada juriatnya di situ, kalu ada selir-selir raja nang baisi anak, maka nintu ahli warisnya. Demikian pendapat seorang panglima perang, tuanku. Aku bersama tim ahliku, mata-mataku, dan sepengetahuanku batakun lawan Mamanda Wajir, memang kadada lagi, ya kalo Mamanda Wajir? Bujur banar, Ananda ai. Nah, apalagi? Apalagi, Dam? Ya kalo? Aku kalo ini pulang, sepakat kah? Maaf ampun tuanku. Amun memang ujar wajir kadada lagi, maka ulun salaku panglima perang siap menerima tuanku sebagai raja berikutnya. Iya, dintu. Mulai tadi kada bahuhualan. Ah. Baik. Ini beta putusakan dulu. Untuk masalah pertama sudah beres. Artinya masalah pucuk pimpinan di kerajaan Sulindang Mayang Kencana mulai hari ini dan seterusnya itu adalah beta ampunya diri bersama keturunan-keturunan beta ampunya diri. Tapi paduka. Kada pakai tapi-tapian, hudah dikatok palu nih nah. Tapi tarus mulai tadi. Hadam. Tapi itu sama lawan mahual. Hadam, Inang, jangan kolong bisikan. Ni sudah jadi raja. Jadi apabila melawan parintah raja, berhadapan lawan aku. Kaya apa? Iya. Kaya apa? Dintu panglima ai. Tadi kita masuk ke masalah nang kedua nih. Masalah nang kedua ini masalah penyusup di kerajaan Sulindang Mayang Kencana ini. Aku mendengar dari mata-mataku nang kusuruh. Ada seorang pemuda atau penuha, kada tahu jua nang kaya apa rupanya. Tapi nang kaya di gambar nang dikirim di WA itu, nah kaya itu pang ciri-cirinya. Itu adalah penyusup di kerajaan kita, handak mahancurakan kerajaan kita. Maka di sini beta perintahkan kepada seorang panglima perang untuk membumi hanguskan atau melangit hanguskan penyusup itu. Ini sudah manyupanakan seorang panglima perang. Ada penyusup di wilayah kerajaan. Ini memang sudah tugas hamba, tuanku. Maaf, hamba Baginda Raja. Karena hanyar han. Iya, ayo ha. Amun kaya itu ciri-cirinya sasuai nang gambar nang pian kirim di WA kalo. Iya, bujur. Amun kaya itu, ulun segera berangkat. Hamba undur diri, Baginda Raja. Silahkan. Baik. Seorang panglima perang sedang mencari penyusup di kerajaan kita ini. Jadi, kepada seluruh staf kerajaan, beta perintahkan dulu untuk beristirahat sambil mendengar habar baik dari seorang panglima perang. Kiri, gerak. Situ, situ, situ. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Kiri. Nah, kiri, ini kiri. Kiri. Ini kiri, nah, nah. Nah, ini kiri, ini kiri nih. Nah, muka, muka. Ah, udah, sip, dah, sip, dah. Basa, luruskan, luruskan, luruskan. Siap, gerak. Aduh. Kajauhan, kajauhan. Ya dah, terus gerak. Kita baisi lagu ya kalo. Nah, baisi lagu kita. Lagunya itu Matahari. Apa itu? Mabuk tarus tiap hari. Hei, Pak, mulai kah? Oke, mulai. Musik. Kapal. Oke, sudah. Apa tuh? Oh, iya, takar, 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 takar. Bukakan, Bos. Eh, Bos. Nyaman mana barangnya, Bos, saya nah? Oh. Oi. Bagi, bagi, bagi. Nyaman barangnya lah. Bagi kasbunnya. Bagi lo. Ngalih tuha buhannya, ngalih. Tuha. Sadikit boleh lah. Oh, iya. Nah, jadi baik kita memperkenalkan ngaran dulu ya lah buhannya. Nah, memperkenalkan ngaran dulu. Mulai ujung. Pian dulu. Ayo, lanjut, lanjut, lanjut. Cek. Perkenalkan, ngaran ulun Bus Sahil Alparigi. Bus Sahil. Tapi dikiau Abah Kambar. Aku masalah kajagauan ni kadada. Tapi namunnya masalah babinian, ampat ikung. Kadada nang hakunnya. Tapi namun masalah kajagauannya kadada jua. Nah, itu masalahnya, dangsanak ai. Ayo sudah nah. Ikam nggak pulang. Nah. Ngaranku Utuh Tuhing. Ada singkatannya, Boy ai. Apabila ditungkih, pasti takurihing. Masalah bidang prestasiku di bidang kejahatan, ya dong. Apabila ada di pasar Tumbur, di Panyaungan, di Padaduan, pasti aku. Aku nang dipukuli urang. Weh, lanjut, jangan minum terus. Perkenalkan, nama aku Abai Gabut. Biarpun halus tetap mantap. Ada pantun pang. Kucing halus mandi di papan. Mana ini? Biar awakku halus. Yang di bawah kada kesandangan. Oke, keren. Nah, jadi aku pulang buhannya ai. Parkanalkan, ngaranku Pagat Lambaran. Keahlian, tangguhi napa keahlianku? Apa nah? Apa nah? Amun, nah, buhan kuitan buhan pian nih. Ingatakan nah, muhanya nah. Ya lah. Oh iya, kajagauan sudah maling ayam kalo te. Amun bus. Bus tuh biasanya kan membawa parang pulang wahini. Membawa parang no, maka panjang parangnya no. Imbahnya dilawani urang no. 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 Jar, kada tahu jua aku teh apa nang dianu teh, jar apa kah? Eh, Bos. Hei. Oh, mak liwar. Handak kada, Bos? Kaina dahulu. Aku handak manganalakan ngaranku jua supaya tahu barataan lawan kapala rampok. Ya, tarusakan, Bos. Aku bangaran Darsani Amok. Oh, mak. Sabagai kapala parampuk Kalajengking. Aku tinggal sakalumpuk kami di Gunung Sabuk. Tapi itu bubungulnya duduk di situ, nang pantas tuh aku nang duduk di sini. Bujur, Bos ai. Awai, aduh. Hantam, Bos. Ayo, duduk. Waduh. Ayo, sabutakan jua ngaran ikam. Aku manganalakan ngaranku, Bos ai. Bujur. Bangking umpung sampai ka puting. Apa itu? Gigi kurumpung kada kawa maigut daging. Dasar bujur wakilku ni, ganal awak haja, makan gancang, habis nang sabarataan ini. Woi, bujur, Bos ai. Bos. Iya. Badiam sampian. Aku manakuni nang baampat nih. Takuni. Apa-apa haja nang digawe, nang disuruh mancari hasil untuk maisi parut kita nang lapar. Lapor, Bos. Nah, jadi, Bos ai, ya kalo, Bos lah. Aku laporan dulu nih. Iya. Buhannya kena lo. Lapor apa? Laporan malam tadi. Nang pian suruh, ada kalo pian suruh? Iya, aku manyuruh ikam. Ya kalo, gasan maisi parut. Nah, laporan. Kaya apa hasilnya? Jadi, Bos ai, aku malam teh lah, malam tadi teh maintai ayam urang dah nah. Kuparaki, Bos ai. Hayamnya dua laki bini, Bos ai. Sakali handak kutangkap, sakalinya ampunnya datang kada jadi, bukah aku, bulik ai guring ai lagi. Kada jadi dapat aku ayam urang tu teh. Berarti ikam gagal pang menjalankan tugas nang kusuruh malam tadi tu. Iya. Ikam pang nang kaya apa? Mun aku ni, Bos ai, kada usah ditakuni lagi. Malam tadi di Pariuk. Mancuntan baju dastar. Mancuntan baju dastar? Baju dastar. Anggi apa ikam? Ulun ambil kalo leh. Sat, ulun ambil. Tak. Kaluar, Bos ai, nang ampunnya. Sakalinya ampun bini pian. Nah, minta maaf, Bos lah. Ikam pang nang kurus karing nih. Kusuruh malam tadi kaya apa? Nah, mabuk haja sakalinya. Tenang, Bos. Ulun malam tadi. Iya, kaya itu badiri. Malam tadi pas kita kahausan nih lah. Ulun manaiki pohon nyiur nah. Yakin banar tuh bandanya kuning, nyaman, masak. Tapi imbah ulun jumput, sakit. Sakaya pohon durian. Napa? Pohon durian. Nah, kada mendengar nah. Pohon durian. Salah naik ya, Bos ai, jar. Salah naik. Oh, salah naik. Salah naik, jar. Itu yang punya. Aduh. Nah, Bos, nang saikung ini pulang takuni. Nah, ini pang nang kusuruh malam tadi kaya apa? Bos, lapor, Bos. Samalam ulun handak manyuntan pisang. Manyuntan pisang? Inggih. Biasa manyanggar gaguduh kita. Sakalinya tadahulu warik, Bus ai. Tadahulu warik? Kalah capat ulun lawan warik. Nah, ikam. Kalah pintar lawan warik ulun, Bus ai, kaya apa, Bus? Umai, babulan-bulan udah kulatih teknik tuh manyuntan, marampuk. Kada nang birisnya sakalinya anak buahku ini. Bos, sabar, Bos, sabar, sabar. Kalu kulapau ah. Bos, sabar, sabar. Hei. Bos, dangari aku bapandir. Kalu kaini haja kita bapandir nih, parutku nang karuncung-karuncung nih. Aku gin parut karuncungan jua, padih udah parutku. Nah, kaini aku baisi pendapat, Bos ai. Kita berjalan haja atau barumbungan atau masing-masing, kita mancari urang liwat. Bujur, Bos ai. Umpama urang ada mambawa pisang masak, kita ambil. Umpama ada urang mambawa jawau, barang haja jua jawau kita ambil jua. Pokoknya bajanji berataan. Nah, kumpak. Ya. Kada pilih jagau nang mambawa makanan, apalagi amun nasi dibawanya, lapar banar dah. Ya sudah. Ayo capat, Bos. Ayo kita berjalan. Aku lapar banar. Ayo capati berangkatan. Ayo. Ayo untuk sabunyi, basabunyian. Bos. Nasib baik, nasib bagus. Hei, hei. Hei, kampung, kampung. Wah, nyaman banar ayam kampung. Akay, akay, akay. Umai. Heh, aku ai. Titikan. Wah, nyaman banar. Bos, aku ai badahulu, Bos. Umai. Umai. Bawa, Bos, bawa, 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 Bos, batak, batas. Aku ai badahulu, Bos, bawa, Bos. Sama tingginya nah. Sama tingginya. Bawa, bawa, bawa. Eh, apa buhan kam ni maanu babinian kaya itu? Siapa ini? Tanang, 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 tanang. Tanang. Kenapa ikam ni datang ke sini? Bejauh ikam benar. Kada handak sakit. Aku kada mau bejauh, kecuali babinian itu kubawa. Oi, kada bisa ikam membawa bibini. Ini sudah tangkapanku. Babuhan ikam ni kada supanan kah lihat babinian langkar kaya itu diganggu nang kaya buhan ikam ni? Bos, sabar, Bos. Ayo, tangkap. Ayo anak buahku, tangkap, bunuh. Satu, dua, tiga. Wow. Dapat. Hei, anak muda, ikam jangan sombong, jangan bangga. Kawa mambawa, mangalahakan anak buahku, hadapi aku. Nih, si Umpul. Oh, pokoknya. Kurang ajar dah. Hei, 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 oh. Hei. Eh, satu, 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 satu. Bos, Bos, tolong, Bos. Ini kada lawan ikam. Ikam nang pantas lawanannya aku. Ya sikat, Bos ai, jangan buang waktu lagi. Kalau perlu jangan berkelahi lagi, tolong serahkan bibinian tu aku. Cepat, Bos, sikat, Bos. Kaluarakan ilmu ikam. Habisakan ikam, kupanggal gulu ikam hari ini. Oh, pabila sudah takadupak kaya ini, Putra Pertapa kada bukah, kada mundur satapak pun kada mundur. Woi. Anak-anak ini mau uluakan sakalinya lawan nang tuha. Awas. Hei. Abut, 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 abut. Bung ikam. Bung buhan ikam. Oi, eh, ayo, ada panglima perang. Jangan. Ayo kita bersembunyi. Aku takutan lawan panglima perang. Ah! Oi. Anak Mangkubumi, Mayang Sari Intan, Mayang Sari Intan Sirang Pitu. Kanapa ada di sini? Ini makhluk. Napa? Wani baparak-parak lo ini? Aku tadi melihat ini diganggu perampok, aku manolongnya. Dusta wara, karamput dangka. Bujuran. Kalau kada percaya, takuni. Handak kubom kah? Jangan, sabar, sabar. Sabar, bawa badikir, bawa badikir. Kalau ai handak kubom nah. Panglima, pian jangan salah paham dahulu. Tadi ulun lalu, ada buhan parampuk handak marampok lawan manculik ulun. Ada buhan parampok handak manculik situ. Inggih, untung ada pemuda itu manolongi ulun. Ini nang manulungi. Hadang, bakas situ dulu sadikit. Ini pang kalamahan binian, gampang banar ditipu urang. Amun nang kaya ini, kaina satumat ha talului. Jangan percaya lawan urang tu. Siapa tahu inya pamimpinnya, inya bakumplutan lawan parampok. Situ digagainya, kaya apa? Aku keamanan tanggung jawab. Eh, Panglima Perang, jangan macam-macam pian bapandir. Situ nang jangan macam-macam. Handak kulincai kada kakaruan ni, bom kah? Sabar. Kan? Nah, ini apa lagi nih? Iya, ini ciri-cirinya. Ini DPO ini, burunan ini. Burunan nyata banar sudah. Pas nang kaya dikirimakan di gambar tu. Ikam handak mamak kah atau umpat ka karajaan kah? Tasarah aja damini. Apa kisahnya jadi sampai aku jadi burunan? Han, lihat banyak takun pulang, bom kah? Jangan banyak takun nih, kamu kunyalakan ya, mati barataan. Jangan, kasihan. Mati barataan kita, nah, kunyalakan nah. Taumpat babinian tu matian. Kada apa-apa, mati-mati barataan kita. Ngarannya aku wani. Ini tukang babun pang aman kaya apa? Bom kah? Kaya ini aja. Amun ikam bujur-bujur gentle, alias jantan, ikam umpat ka karajaan. Seorang panglima perang, karena aku benar, bujur, siap. Atau bakakarasan kan eh? Kada usah bakarasan, aku handak ke kerajaan jua. Aku ada sesuatu di sana di kerajaan. Han, kada wani kalau kada usah bakakarasan, padahal aku katuju nang bakakarasan. Ya kalo, katuju nang karas-karas kalo. Ya, amun kaya itu, umpat ikam ka karajaan. Jangan melawan lah. Siap. Tuan Putri alias Putri Mangkubumi badahulu, kena dicakutnya. Aku handak batatai dulu. Ah, malalain han eh. Jangan saparak-parak, kaina dulu. Ah, tarus. Bom kah? Beta ampunya diri. Beta mengumpulkan lagi seluruh staf kerajaan di sini karena beta sangat senang mendapat habar di MiChat oleh Panglima Perang. Penyusup sudah tertangkap, ya Panglima Perang. Jadi karena beta senang, beta handak batarima kasih lawan seluruh staf kerajaan dahulu. Kepada pemusik kerajaan, beta perintahkan untuk manarikakan lagu Salimbau dahulu. Terima kasih sayang, ayolah Tuan Budimu Tuan. Dua tiga bulan, dua tiga minggu lamanya dinda dilupakan. Wan kasih Ailah tuan badimu tuan. Diwalai yang sakti sayang mambalaskan yang bisa mambalaskan wan sayang disayang. Hah, habis himung seorang paduka raja di sini. Baik, setelah pemusik kerajaan menyanyiakan salimbau tadi, kita hadangi dulu panglima perang segera datang ke kerajaan kita. Harapan pertama, harapan kedua, buka lawangan besar. Daulat tuanku panglima perang. Duduk. Daulat Baginda Raja. Ini kayaknya ciri-cirinya pas sudah nah, nang ditangkap nih. Pas itu pas haja. Cuma ini kada sesuai lawan beta punya perintah. Karena beta mengatakan habisakan sehabis-habisnya. Kanapa maka dibawa kamari urangnya? Maaf, ampun Paduka Raja. Sabujurnya handak ulun bum sudah ini tadi. Tapi ujar Mayang Intan Sari ini tadi, jangan ja. Inya manulungi ja. Nah, jadi tadi kisahnya Mayang Sari ini tadi dirampok atau diganggu oleh begundal-begundal. Ini nang manyalamatakan ja. Ikam tahu haja inya ini penyusup, raja taktik. Kanapa maka ikam tatipu? Maaf ampun Paduka Raja. Ini bukannya kada hakun mambunuh Paduka Raja ulun nih. Siap haja mambunuh. Cuma urangnya manyarah badahulu. Supan panglima perang nih amun mau mambunuh urang nang sudah manyarah. Han, aku. Ini kada pas ini. Kada pas ini. Seorang panglima perang mangkir lawan titah seorang raja ini. Kada pas ini. Kadanya nang kaya itu pang, tuanku Baginda Raja ai nah. Ini masalahnya jua ajaran guru ulun nih nah. Kada boleh mambunuh urang nang lamah, kada boleh manyiksa urang nang lamah. Tugas ulun nih malindungi urang nang lamah. Itu ajaran guru ikam. Ajaran guruku lain pulang. Ajaran guruku bila ada musuh tuh habisi. Jadi ini adalah titah seorang raja kepada seorang panglima perang, habisi inya di dalam sini ataupun di luar, tasarah. Habisi hari ini jua. Maaf ampun Baginda Raja. Ngarannya Baginda Raja sebagai pucuk pimpinan dan hamba siap menerima titah. Maka wahai pemuda, bahinak ha panjang-panjang, badikir-dikir ha. Sabar, jangan bunuh. Ai. Sabar dulu. Paman Hadam. Ya. Aku Putra Partapa nang lagi halus pian antar ka Gua Batu Hapu, ingatlah? Nah, ingat banar aku. Han, bujur kalo Julan, ini iya urangnya. Kada salah lagi. Ini anak raja nang tadahulu, awan permusinan tadahulu. Inggih, bujur. Han. Berarti pian ingat haja lah ulun. Ingat banar ulun lawan pian. Berdiri. Ya banar ini nah. Hadam, Inang, apa maksudnya ini? Handak minta cancang jua kah? Ini putra mahkota kah maksudnya? Inggih, ini putra mahkota. Anak nang tadahulu dari permaisuri nang tadahulu. Jangan gampang percaya. Karena aku nih bujur pang, urangnya dilihat baik. Tapi aku sebagai nang manjalanakan kerajaan atau nang manjaga keamanan kerajaan, ini masih kada percaya kalaunya hanya pengakuan Hadam wan Inang jua. Panglima Perang. Harus ada bukti. Harus ada bukti, Baginda Raja. Lakasi sudah, jangan banyak pandir, habisi dah. Nah, amun kada ada bukti, damini jua. Tuh, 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 bukti pian ada kalu bukti nang semalam. Ada kalu pian bukti, ada bukti kerajaan. Tungkat adalah. Ayo ha, percaya. Capat. Amun kada capat damini nah. Mana buktinya? Seorang panglima perang. Ini aku ada bukti. Lagi halus dahulu aku diserahi oleh Paduka Raja tungkat ini, seorang panglima perang. Silakan. Ini bujur ini. Ini tungkat kerajaan. Pasti diwarisakan lawan putra mahkotanya, lawan anaknya. Lihat aja, sama lawan yang di situ nah. Inggih, sebenarnya Paduka Raja lawan Wajir tahu jua kisah ini. Wajir. Apa maksudnya ini, Wajir? Tolong jelasakan. Bujur, pemuda nang di tangah itu adalah anak raja nang terdahulu. Tapi inya ni kamanakanku satu-satunya. Aku jadi saraba salah. Jadi tuanku, sebenarnya tuankulah yang berkhianat terhadap ini kerajaan. Aku kada bahianat. Ini sabarataan ini rusak gara-gara nang ini pang datang. Jangan macam-macam. Harapan pertama, harapan kedua, buka lawang besar. Aku maatar nih ka penjara dulu. Ananda Putra Tapa Brata. Hamba meminta maaf, meminta ampun. Hamba banyak hilaf sebagai wajir di kerajaan. Jangan menunduk. Ayo berangkat. Berangkat, Ayahanda Wajir. Hamba meminta maaf. Hamba banyak salah dalam menentuakan keputusan di kerajaan ini, Ananda Tapa Brata. Ayahanda Wajir, manusia memang tempatnya salah dan hilaf. Tapi tinggal mau mengakui kesalahan itu, sampian tatap menjadi seorang wajir di kerajaan ini. Terima kasih, Ananda Tapa Brata. Tuanku Wajir, ini karena sudah terbukti bahwasanya dia adalah putra mahkota, maka tolong, inilah kepangkatannya, inilah warisan dari raja kita yang terdahulu. Tolong dipasangkan. Ananda Putra Tapa Brata, hamba persilahkan Ananda untuk menjabat sebagai raja di kerajaan ini. Terima kasih, Ayahanda Wajir. Sebenarnya aku ini rasanya belum pantas lagi menjadi seorang raja, Ayahanda Wajir. Sebab aku masih belum mempunyai seorang bini ataupun seorang permaisuri. Ampun maaf, bibinian tadi itu anak ulun. Ulun bingung jua, kenapa inya bisa dibawa jua sampai ke sini. Oh, jadi seorang Perdana Menteri, babinian nang bungas nang langkar ni sabujurnya anak pian. Bujur. Alhamdulillah tadi diganggu perampok, kita bisa menyelamatkan. Terima kasih, seorang Perdana Menteri. Maaf, tuanku. Amun kaya itu, ulun manyaranakan. Kaya apa amun pian misalnya maminang putri dari seorang Perdana Menteri atau Mangkubumi? Aku katuju, tapi seorang Perdana Menteri kayapa? Minta izin ulun lawan pian. Lamun masalah itu, ada lebih baiknya pian langsung takuni lawan anak ulun. Kalau kaya itu, sekarang mari saksiakan aku membujuknya. Pola patindan nona. Nona bungas ai. Dinda nyapa. Panglanggar. Dundang. Bungas langkar parajakian. Pantingan. Tindan pola paduna nang minang. Nang bungas langkar manis kalimau manis. Pang bungas. Ya kan. Bungas langkar putih kuning. Ku paluk mandam dinda. Dinda. Pang mandam. Adulah, sayang. Sangkar, jangan manangis. Bungas Langkar, sayang buah hatiku. Pang Langkar. Bungas Langkar, sayang, mari ikam jadi permaisuriku. Hakunlah ikam ni, Ding, jadi ratunya di kerajaan ini? Inggih, Kakanda, ulun hakun ai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Buku batamu ruas, tutusnya datang manyambung juriat. Banua kita salamat, Karajaan Sulindang Mayang Kancana babarakat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tarimalah kasih dundang dudundang, sayang awan awan. Hailah tuan awan bodi muan awan awan. Ayo, Bu, mari, Bu, sama-sama, Bu. 3 minggu, mandua 3 bulan, aduh lamanya. Awan. Hati dandaman awan hati pang dandaman awan awan awan. Kasihlah marikit jantung hatiku, jantung hati kam, ganang badanku, ganang badan kam, awan, awan. Aduhai sayang, awan, aduhai sayangku. Awan, awan. Luar biasa, berikan sekali lagi tepuk tangan yang meriah. Wow. Bagaimana penonton? Jangan bubar dulu ya. Eh, jangan bubar dulu untuk seluruh penonton karena kita akan ada apa? Akan ada door prize. Akan ada door prize. Aduh, jangan bubar dulu. Yang di atas jangan turun, yang di dalam jangan keluar ya. Iya, yang di luar segera masuk. Iya, benar. Sayang sekali loh. Soalnya ini ada hadiah umroh katanya. Nah. Itu saya sih yang mau. MC ya. Oke, luar biasa sekali Nadia. Penampilan dari Mamanda. Iya, benar. Aduh. Merinding, ketawa, terus banyak pesan-pesan yang tersampaikan tadi. Benar sekali. Apa nih yang dapat Sipa tangkap? Tangan. Tangan. Yang dapat Sipa tangkap tuh ceritanya itu yang luar biasa sekali. Kesenian kita tuh ternyata beragam dan ini tuh menceritakan tentang kita harus tahu menahu dengan keluarga, bapapatuhan. Habis itu kita juga harus jujur ya, harus jujur. Heeh. Jangan merebut tahta orang lain. Wow. Oh, tapi sebelum itu, kita persilahkan kepada seluruh peserta atau tamu undangan untuk bisa mengambil snack ya, menikmati snack yang sudah disediakan. Benar sekali. Sambil kita mengundi door prize. Mengundi? Mengundi, bukan mengundi sih, kita lebih tepatnya bertanya. Bertanya.